الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب، يعني باب بيان كثرة طرق الخير. ХӀара дакъа дика некъаш дуккха а хилар билгалдаккхар ду. Ткъа дика некъаш уьш цхьана некъаца дихкина дац иза, я цхьана некъаца доьзна дац уьш. Уьш дуккха а ду, дика некъаш дуккха а ду. ТӀаккха уьш дар, уьш хилар, уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайх бина къинхетам бу. ХӀунда аьлча цхьа Ӏибадат даим цхьана некъаме бацахьара, масалан, цхьаъ ламаз дацахьара, кхин цхьа а Ӏибадат вай дацахьара, адаман кӀордо там бара иза, цхьа ламаз бен, кхин цхьа а дика дацахьара. Ну, делахь диканаш Дала дуккха некъаш дехкина цу дикан, уьш вайга дагара лур доцуш дукха ду. Церах цхьадерш билгалдохур ду муаллифо. قال الله تعالى, Дала боху: «وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم». Аша муьлха дика дехь а, иза Далла хууш ду шуна боху. Иза муьлха дика аша дехь аларца хаьа вайна дикан некъаш дуккха а хилар. Ахь дика доккха дика дехь, ахь жима дика дехь, уьш шадерг АллахӀ Далла хууш ду. وقال تعالى, иштта Дала боху: «وما تفعلوا من خير يعلمه الله». Аша деш долу дика муьлхха и делахь а Далла хууш ду уьш. Муьлхха аша дика дарх Далла хууш ду иза. Цундела нахана хаа дезаш дац ахь деш долу дика Далла и хууш хилчахьана. وقال تعالى, иштта Дала аьлла: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره». Мискъала зарра оццул жима ахь дика дахь, иза Далла хууш ду хьуна боху. ТӀаккха иза Дала гойтур ду стагана. وقال تعالى, иштта Дала аьлла: «من عمل صالحا فلنفسه». Дика Ӏамал йинчун, цунна шен пайдехь дика ду-кх иза боху. «والآيات في الباب كثيرة». Эцу хьокъехь даьхкина аяташ уьш дуккха а ду. Цундела дика Ӏамалш, некъаш дуккха а бу, цундела Дала вайга: «فاستبقوا الخيرات», аьлла, диканашка сихо е, вовшах хьалхадовла гӀерташ. Дикан некъаш дуккха а ду. ТӀаккха иштта хьадисаш цу хьокъехь даьхкина долу: «عن أبي ذر جندب بن جنادة قال: قلت: يا رسول الله». Абу Зарро боху: ас элира: хӀай Делан элча, «أي الأعمال أفضل؟» Ӏамалшах уггар езниг муьлха ю? Сахьабашийн хеттарш муха хилла? Еза Ӏамал муьлха ю хоьттуш хилла цара. ХӀунда и Ӏамал я? Далла герга баха. Муха шаьш Далла герга гӀур бара техь? ХӀун Ӏамал йийр яра техь? И хилла церан сагаттар. Вай сагаттаршах тера ца хилла церан сагаттар. Вай я массо а хӀуманна дуьненний я. Цхьа мелла а дуьйна, Ӏамалш цхьа тӀехула йина сиха цхьа чекхвалархьама, и ваджиб ду я суннат ду бохуш хеттарш дийр дара вай. А церан Ӏамалш муха хилла, церниг муха хилла хеттарш? Уггар еза Ӏамал муьлха ю? قال, пайхамара элира: «الإيمان بالله», АллахӀаца ахь ийман диллар ду-кх. Хьо муъмин хилар, хьо бусулба хилар, хьо тавхьид тӀехь хилар, иза уггар еза Ӏамал ю. Цуьнга кхочуш цхьа Ӏамал яц. ТӀаккха и ца хилча, ма ахь кхидӀа мел дика Ӏамалш ярх, الإيمان بالله хьоьгахь ца хилахь, ахь мел дукха Ӏамалш мийр ю, но хьоьгара уьш Дала цхьа а къобалйийр яц. ХӀунда аьлча керистагера, мушрик нахера Дала Ӏамал къобал ца йо. «والجهاد في سبيله». Цул тӀаьхьа еза Ӏамал иза Делан некъахь гӀазот дар ду. ХӀинца и جهاد في سبيله аьлча, кхузахь дуьйцуш дерг иштта хьахийча, тӀамаца деш долу гӀазот ду иза. Уггар хьалха цу юкъа догӀуш дерг и ду. قلت, цул тӀаьхьа элира ас: «أي الرقاب أفضل؟» Лайшах хьалха вуьтуш, масалан, цу заманахь лай хилла-кх церан дуккха. Уггар хьалха муьлханиг вита веза ша, и хьалха витарехь уггар диканиг муьлха вита веза ша? Пайхамара элира: «أنفسها عند أهلها». Цу охӀлан уггар мехала верг, «وأكثرها ثمنا», уггар дукха доьхуш верг, шен мах дукха берг. И хьалха вита. قلت, ас элира боху Абу Зарро: «فإن لم أفعل», ас и ца дахь, то есть и ца дахь бохург ду, суна и лаа ца лиъна ца дахь бохург дац иза. Я цхьа мало йина ас и ца дахь бохург дац иза. То есть и дан сан ницкъ ца кхачахь аьлла. Иштта маьӀнехь ду иза. قال, тӀаккха элира пайхамара: «تعين صانعا أو تصنع الأخرق». Ахьа халонгахь волуш волу стаг, цунна гӀо дийр ду-кх ахь. Цхьа хӀума деш волуш волу стагана гӀо дийр ду ахь. Я صانع кхузахь иштта маьӀнехь даьхкина, гӀелонгахь волуш волу стагана гӀо дийр ду-кх ахь. Кхин хьайн дан хӀума дац ахь. ГӀо де стагана. ТӀаккха Иза хьан ницкъ ца кхачахь, أو تصنع الأخرق. Ахь гӀо дийр ду хьан الأخرق. Ахракъ мила ву? الذي لا يتقن ما يحاول فعله. Цхьа хӀума дан гӀерташ ву иза, но и хӀума дика дан ца хаьа цунна. Цхьа хӀума дӀа ца дуьйцуш, цхьа хӀума дан дика дан ца хууш верг ву-кх иза. Цунна гӀо дийр ду ахь боху. Цунна гӀо дийр ду ахь. Иза дика ма ду ахь деш долу. Масалан, хьалавита лай а вац хьан, я Делан некъахь гӀазот деш а вац хьо. ХӀумма а ца деш Ӏе ма ца боху хьоьга. Цхьаъ де хӀу дай. Я хала волчунна гӀо де, я хӀума дан ца хууш лелаш волу стаг, цунна гӀо де, тахана муха хуьлу. Цхьа хӀума дан хууш ца хилча, стаг цхьа хӀума дан гӀерташ хуьлу иза, ну, и цхьа дан гӀерташ, цхьа хӀума хьан лело гӀерташ хуьлу иза. Ну, ца хаьа цу пекъарна, хӀума дан а ца хаьа, хӀума лелийна вац иза, я лелийна валахь, ну, дика дан ца хаьа цунна иза. Говза вац иза цу мангахь. Нах и Ӏеха а веш, цуьнгара шайна йогӀург яккха гӀерта. Цунна, цо дан долийна долу хӀума шайн дола даккха гӀерта. Цунна дикачу агӀор хьеха йиш йолушехь. Пайхамар хьеха боху, гӀо де цунна боху. КӀел вахийта ца боху. قلت, ас элира: يا رسول الله، إن ضعفت عن بعض العمل. إن ضعفت عن بعض العمل. ТӀаккха цхьайолу Ӏамалш соьга ян ца лахь, гӀорасиз со хилахь, хӀун дан деза тӀаккха? Пайхамар элира: فكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك. Хьайн зе нахах юхатоха, и ахь хьайн дегӀана луш сагӀа ду хьуна. Хьо зе деш ца хилар, хьо нахана зе деш ца хилар, хьо нахана зе дар ахь дуьту-кх, ниятца хила дезаш ду иза, бакъдерг дийцича. Ахь хьайга цхьанна зе дийр дац аьлла, эцу ниятца, хьайна сагӀа хилар ниятца, ахь хьайн дехьа, хьо зе деш мел воцу хьайн маттаца, хьайн куьйгаца, хьайн даьхница, хьо сагӀа луш ву-кх хьайн дегӀана. ТӀаккха хӀокху хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхи дикан некъаш. АллахӀца ийман дилар, Делан некъахь гӀазот дар, тӀаккха лай хьалха витар, хала волчунна гӀо дар, хӀума дан ца хуучунна гӀо дар, хьайн зе ахь сацадар, уьш ша дерриш дикан некъаш ду-кх уьш. ТӀаккха сагӀа даларан ял уггар тоьлларг хьалха вита боху лай, хӀунда аьлча ахь тоьлла долуш долу хьайна дезаш долу хӀума ахь далар, сагӀа далар. Иза стеган ийман гойтуш ду иза. «لن تنالوا البر حتى تنفقوا ما تحبون», аьлла Дала аят доссийна. Шу дикане кхочур ма дац, шайна дукха дезаш долу хӀума аша сагӀина даллалц аьлла. И аят доссийначу хенахь, пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ван веана, Абу ТӀалхьас, шена чӀогӀа дукха езаш йолу беш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чу а воьдуш, эцу беш чу а воьдуш, эцу беш юкъа воьдуш, хиъна молуш цунна ӀиндагӀе Ӏаш, иштта хаза беш хилла, дика беш хилла иза. Иза сагӀина дӀаелира цо. Пайхамар ала а волуш, бахина баха аьлла. Ой, ма дика сагӀа ду иза аьлла. «مال رابح», шигахь са йолуш йолу сагӀа ду-кх иза аьлла. Иштта дӀасаекъира иза Абу ТӀалхьас, и беш шен гергарчу нахана юкъахь, пайхамар царна дӀало иза аьлла. Иштта Абу Зарро дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة». ХӀора хӀуттург, мафсал ю-кх иза. ХӀора шу дегӀан хӀуттурган тӀера сагӀа ду дала дезаш, Ӏуьйренга мел волу стаг. Хьо и меже Ӏуьйренга мел йолу, цу тӀера сагӀа ду дала дезаш. «فكل تسبيحة صدقة». И муьлхха долу тасбихь, ахь Далла тасбихь дар, ша долу тасбихь и сагӀа ду хьуна. «СубхьаналлахӀ» олийла ахь, и «سبحانك اللهم» олийла ахь, муьлхха ахь Далла деш долу тасбихь и сагӀа ду хьуна. «وكل تحميدة صدقة». Далла ахь беш болу хастам муьлхха иза а сагӀа бу хьуна. «الحمد لله، اللهم لك الحمد». Муьлхха, масалан, сигӀат цу хьамди, иза а сагӀа далар ду хьуна. «وكل تهليلة صدقة». «لا إله إلا الله», я «لا إله إلا الله وحده لا شريك له». Муьлхха и «لا إله إلا الله» алар, цуьнан кеп, иза сагӀа ду хьуна. «وكل تكبيرة صدقة». «الله أكبر» алар сагӀа ду хьуна. «وأمر بالمعروف صدقة». Диканиг де алар сагӀа ду хьуна. «ونهي عن المنكر صدقة». Вониг ма де аьлла, ахь и нахью дар, иза а сагӀа ду хьуна. «ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى». Ахь дегӀа тӀехь йолуш йолу хӀуттурган дала дезаш долу сагӀа, хӀинца оццул дукха ю вай дегӀа тӀехь и хӀуттургаш, Цу тӀера сагӀа далар ду хьуна массарна тӀера ахь ши ракаӀат духьа ламаз дичахьана. ХӀокху хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхи вайна дикан некъаш, уьш дуккха хилар. ТӀаккха хӀора сулама иза дегӀан хӀуттург ю иза, даьӀахкан хӀуттург ю иза, тӀаккха цу тӀера сагӀа далар ду. Уьш вай дегӀа тӀехь 360 ю. Жима, йоккха, уьш. Цу хӀоран тӀера сагӀа дала дезаш ду вай. Делахь ахь ши ракаӀат духьа ламаз дичи, долу эцу хьайн хӀуттурган тӀера сагӀа деллаг ву хьо. ТӀаккха духьа ламаз, иза малх хьалабаьлчи, делкъа ламаз хан хила цхьа 10 минот йиссинчу хенахь герга, или 10-15 минот йиссинчу хенахь, эцу ханналц яхлуш ю цуьнан хан. Ахь тӀехь мел до, дезох ду иза. Делкъа ламаз хан хиллий дан деза. ТӀаккха тӀехь мел до, дезох долуш ду иза. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа вай ма-аллара где-то делкъа ламаз хан хила цхьа 10 минот, 15 минот хьалха. Ахь дичхьана, и ши ракаӀат дичи, оццул йоккха ял йолу ши ракаӀат ду иза, духьа ламаз олу цунах. والثالث عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар элира: «عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها». Суна гайтира сан уммат, церан Ӏамалш, диканаш, вонаш. «فوجدت في محاسن أعمالها». Цунна сан уммат, цара йина йолчу дикан Ӏамалшна юккъехь карийра суна: «الأذى يماط عن الطريق». Ур-атталла некъа тӀера дӀайоккхуш йолу, нахана зе деш йолу хӀума. Иза а тӀехь дикан юкъахь дӀаяздинера. Воьдучу, масалан, тӀулг бу, ахь и тӀулг дӀабаьккхича. Вахь йиллина, масалан, дечка ю, ахь и дечка дӀаяьккхича. Вахь кхоьссина чӀуьйриг ю некъа тӀехь, иза дӀаяьккхича. Иза а тӀехьа хьуна ял дӀаяздеш ю, хьан дикан юкъахь хуьлуш ду иза. «وجدت في مساوئ أعمالها النخاعة تكون في المسجد لا تدفن». Иштта суна карийра хьуна вон Ӏамалш юкъахь тухуш долу туй а, тоьхна долу туй, шат, масалан, маьждиг чохь дӀайоккхуш йоцуш йолу. Цу хенахь вайна ма хаьара маьждиг чохь кузаш тесна ца хилла. Уьш а пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан латта хилла. ТӀаккха латта хилла, латтана тӀе сужуд деш, латтана тӀехь дӀа а хуьйцуш, ламазаш деш хилла цара. Цу хенахь цундела цу чу туй тухуш верг хилла латта ма дай иза. Цундела и туй тохар маьждиг чохь, иза вон Ӏамалшах ду. Туй тоьхча, цунна каффарат хӀун ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза лаьттах дӀадоллар ду и туй, то есть къайладаккхар и туй, аьхкина лаьтта бухадахийтар ду иза аьлла. Тахана вайн замангахь маьждиг ду, то есть маьждиг ду, цу чохь кузаш ду, цу тӀе туй детташ ца лела. Ну, делахь кхин вон хӀуманаш вахь кхийса йиш ма ю стаг шен киснара хуьлийла, кхин хуьлийла иза. Иза вон Ӏамалшах лолур ду. Стаг дӀаяккха еза. Мелхо маьждиг чохь шена карийна хӀума, цо хьаэцна дӀаяккхар, иза дикачу Ӏамалшах ду иза цунна. Боху, моху хӀун ду? Оццул кӀезиг долу хӀума а иза дӀаязъеш тхуна. Я дика далахь дика, я вон далахь вон. Иштта цхьа нах, أن ناسا قالوا, цхьана наха элира Делан Элчанга: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, ذهب أهل الدثور بالأجور». ТӀаккха أهل الدثور, дусур кхузахь даьхни ду, أهل الأموال. Даьхни дай йолаш эцна дӀабахана уьш. Боху хӀун ду, цара шайн сагӀанаш луш, йолаш йоху цара. Делан некъахь дӀало цара, ял хуьлу царна. ТӀаккха сагӀана ло цара, ял хуьлу царна. Закат ло царна, ял хуьлу царна. ХӀорш къен нах ма бу. «يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم». ТӀаккха «يصلون كما نصلي», ламаш до цара вай санна. Марханаш кхобу цара оха ма кхаббара. «ويتصدقون بفضول أموالهم». Делахь шайн даьхни совдаьлларг сагӀана дӀало цара. قال, пайхамар элира: «أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون به؟» ТӀаккха Дала шуна а сагӀа даккха хӀума ца дитина кхин? Шуна а ма дитина Дала сагӀа даккха хӀума? «إن بكل تسبيحة صدقة». ХӀора аша «СубхьаналлахӀ» алар сагӀа ду шуна. «وكل تكبيرة صدقة». «Аллаху акбар» алар сагӀа ду. «وكل تحميدة صدقة». ХӀора ахьа «АлхьамдулиллахӀ» алар сагӀа ду. «وكل تهليلة صدقة». «لا إله إلا الله» алар сагӀа ду. «وأمر بالمعروف صدقة». Диканиг де алар сагӀа ду. «ونهي عن المنكر صدقة». Вониг ма де алар сагӀа ду. «وفي بضع أحدكم صدقة». Аша шайн хӀусамненца юкъаметтиг лелоргахь тӀехь сагӀа ду. قالوا, цара элира: «يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟» Цецбевлла уьш: «ХӀай Делан Элча, Тхайн шахӀват оха кхочушдича тхайн хӀусамнаношца, тхайн дезарг ду-кх оха кхочушдеш дерг, цигахь кхин ял хуьлу аьлла. Пайхамар элира: «أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟» Дика ду тӀаккха, аша иза шайн шахӀват Дала хьарам динчу агӀор аша и кхочушдича, къа хир дарий шуна? Хир дара дера. Масала, ван а вахана, зина дича, къа хир дара-кх цунна. «فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر». Цундела и хӀума цо Дала шена магийначу некъахь леладехьа, цунна цунах ял хуьлуш ю. Цундела сагӀа дала некъа шорта ду, дикан некъа шорта ду, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахьа ваха а ван, масалан, «Ла илаха иллаллах» аьлча, и «Ла илаха иллаллах» аларна ял дӀаязйо хьуна, и сагӀа делча санна, цунах сагӀана ял хуьлу хьуна. Ур-атталла хьайн хӀусамненаца юкъаметтиг лелийча а тӀехьа, цунах а сагӀа дӀаязъеш ю хьуна. قال الخامس عنه, иштта дийцина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, قال للنبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира соьга боху. ТӀаккха хӀара шадерриг а, хӀара хьадис дийцина, Абу Заррера хьадогӀуш долу хьадисаш, عنه, عنه бохуш. ХӀара, тӀаккха шолгӀа дуьххьарниг дуьйна дӀа, доьалгӀаниг, кхоалгӀаниг, хӀинца хӀара пхоьалгӀа хьадис а, шадерриг Абу Заррера хьадогӀуш долуш. قال للنبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар элира соьга: «لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق». Дика хӀуманах цхьа а хӀума кӀезиг ма хеталахь боху. Хьайн вашан, хьайн бусалба вашан дуьхьал кхетар а тӀехь ур-атталла иза а кӀезиг ма хетийталахь боху. Хьуна дуьхьал вогӀуш волу, хьо цуьнца цхьаьна кхеташ волу бусалба ваша, цунна дуьхьал веллой. Иза а кӀезиг хетий ма диталахь боху. Веллой, къажий дуьхьал кхета цунна. Цундела цхьаболу нах муха хуьлу? Цхьа яккхий планаш хӀиттош хуьлу уьш. Иза а дина, важа а дина, и дийр ду ас, сар дийр ду ас бохуш, и дан а ца деш, шайтӀано иштта хӀиттайой цаьрга, и даккхий диканаш, Ӏамалш йийр ю ас, къаьхьа къемат де дийр ду ас бохуш, и планаш хӀиттош Ӏаш хуьлу шен долчу дахарехь, и цхьа а хӀума кхин кхочушдан лара а ца веш лаьа стаг. Бусалба стаг муха хила везаш ву? Жима хӀума а кӀезиг хета дезаш дац цунна. Тахана, масалан, миллионаш дала хьан сагӀа дац-кх, 10 рублей ло, 5 рублей ло. Масалан, тахана до цхьанхьа деша а хӀоьттина хӀума Ӏамо йиш яц, хьайн чохь волуш Ӏамаде, цхьаьна тӀелелаш Ӏамаде. Дийнахь цхьа аят Ӏамаде, дийнахь сурат деша. Цхьа хӀума Ӏамаде. ДогӀу цхьана деша а ван, хӀара дина, важа дина бохуш, хьо кхин деша а ца воьду хьо, я хӀума Ӏама а ца до, иштта хьан хан дӀайолу. Цундела я цхьаболу нах муха хуьлу? Цхьа дика деш стаг хуьлу, цунна и дика тӀе шаьш тухий, туй тухий, хьаккхий дӀадоккху. ХӀо, и деччул хӀара дан деза, важа дан деза, массарна а хьоьхуш хуьлуш, хӀун дан деза, ша деш цхьа хӀума ца хуьлу цо диканах. Цундела бусалба стага уггар хьалха ахь деш долу хӀума, ахь деш долу дикан хӀуманна ахь айхьа кӀезиг мах хадабахь, цунна хӀун мах хир бу аьлла хета хьуна Далла гергахь, хьуна хьайна ахь деш дерг цхьа дош хеташ ца хилча. Цундела бусалба стаг ша деш дерг, даже ша луш йолу финик, ах финик Делан дуьхьа цо и лохь а сагӀина, ялсамане гӀур ву иза, жоьжахате хьалхавер ву иза. Цундела дика хӀума и кӀезиг хета йиш йолуш дац, шайъан аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха النكرة بعد النهي والنفي تفيد العموم олуш ду. Правило ю. Цхьа хӀума ма де, я цхьа хӀума ца дина аьлла цул тӀаьхьа билгал доцу дош дича массо а хӀума чулоцу цо. Бохург хӀун ду? Цхьа хӀума диканах, я доккха, я жима, я хӀара, я важа, иза дай ма хета боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела масане Дала ахь цхьа еш йолу дика Ӏамал кӀеззиг бен хир яц и, может. Но ахь еш йолу и дика Ӏамал бахьана долуш хьо ялсамане ваха йиш ю. Цундела дика Ӏамал кӀезиг хета ца еза. Тахана цхьаболу наха деш долу гӀалат и ду. Дика Ӏамал а кӀезиг хетар. Адам цхьа хӀума деш дуй, дайта цуьнга иза. Хьайна кхечу агӀор дан деза аьлла хетий, ахь кхечу агӀор де тӀаккха. Я айхьа хӀума а ца деш, я деш дерг дан а ца вуьтуш, иштта ма хила. ХӀара дан деза, я и дан деза, важа дан деза, хӀара шадерг Ӏаддита деза, и цунах хӀун пайда хир бу, хӀара вайна пайда хир бу. Хьо дукха пайда бар ца бар, иза Далла карахь ду. Хьо дика Ӏамал йича хьан ваьлла цунах пайда хилахь хир бу цунах, ца хилахь хир бац цунах, но коьртаниг ахь деш ма ду иза. Ас, масалан, сан пхин соьмах мила кӀелхьарвер ву, олахь. Кхечо иза олу, кхечо иза олу, ша верриг цхьа хӀума а ца луш, Ӏадда Ӏа, кхин вехаш хилчхьана сагӀа лур ду ас. Уже ахь луш долу ахча и кӀезиг хийти хьуна, и ца делахь. Я пайхамар хьоьга: «لا تحقرن من المعروف شيئا» ма боху. Жима хетий, кӀезиг хетий ма дита хӀума. Далуш дац, хьайга далуг дичхьана вала ма ваьлла. Хьан нийате хьаьжжина ма ду иза. Масане жима Ӏамал нийято йоккха йо иза. Масане йоккха Ӏамал нийято жима йо иза. Ахь еш йолу Ӏамал кӀеззиг елахь, ну хьан Делан дуьхьа цӀена нийят царна хилахь, иза Ӏамал Далла гергахь йоккха хир ю иза. Амма оццул йоккха, масалан, Делан некъахь къа а хьегаш, ва дӀа араваьлла, дийнахь сарралц гӀаролехь лаьтташ ву хьо, ну хьо майра стаг ву алийтархьама, гӀазоте араваьлла-кх хьо. Оццул еш йолу йоккха Ӏамал ю хьан, хьан нийято мел кӀезиг йо иза. Оццул кӀезиг йо иза, кхана къематдийнахь Дала хьоьга эр долуш, хьайна дуьхьа тӀом бира хьайн чӀагӀ эр ду, хьан дуьхьа бира Дала эр ду, харц луьй хьо, хьо майра ву алийта бина аьлла, кхоьссина жоьжахати чу вохуьйтур ву. Оццул къахьега стаго. Мича ваха иза жоьжахати ву? ХӀун бахьана долуш? Цуьнан нийят бахьана долуш. Цундела шадерг вай нийятца доьзна ду. Ӏамал кӀезиг хета мегар дац. Жима йолуш йолу Ӏамал. Даже хьайн бусалба вашана хьо дуьхьал кхетарг вела а лой. Иза уже ял йоккху хьуна. И хӀума кӀезиг ма хета боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана и хӀума мел дукха кӀезиг хета вайна. ХӀетте и велаваларна цунах хуьлуш болу пайданаш инзаре дукха бу. Хьо велавелла, векхавелла, къежна хьо стагана дуьхьал кхетар ву хӀун до? Цунна дог хьа а оьций, хьан кара догӀу тӀанкӀ а олий. Хьо дукха везало цунна. Ша долу хӀума хӀинца хьо вела а луш хьоьга салам луш волу стаге, дӀа даим кӀоршаме баттина, бетте чаме тоьхча санна лелаш волу стаге, йоккха башхалла хуьлий цаьршинна юккъахь? ЧӀогӀа хуьлу. ХӀара цхьаъ гучу хенахь самукъадолий хуьлу хьо, важа гучу хенахь, Делан суна реза вац те, я оьгӀазвахана ву те, я дуьненна реза вац те, хӀун ду те кхунна бохуш, ойланашкахь хуьлу хьо. عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: «كل سلامى من الناس عليه صدقة». ТӀаккха хӀора даьӀахк хӀуттург цунна тӀера сагӀа далар ду. «كل يوم تطلع فيه الشمس», хӀора малх шена схьакхеча долчу дийнахь чохь. То есть бохург ду, хӀора малх хьакхечу дийнахь чохь цу тӀехь сагӀа дала дезаш ву хьо. ТӀаккха и сагӀа далар муха ду? «تعدل بين الاثنين صدقة», ахь шинна юкъахь барт бар, иза а сагӀа ду хьуна. «وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها». Масалан, стага шен хӀуманна тӀеха гӀо до ахь цунна, я цу тӀехь дӀавуьгу ахь иза, «أو ترفع له عليها متاعه صدقة», я цунна тӀеюллуш йолу хӀума, и хьал а айъе, цунна дӀа тӀеюллу ахь цига, «صدقة», иза а сагӀа ду-кх. «والكلمة الطيبة صدقة», хаза дош сагӀа ду-кх иза. «وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة». ХӀора ахь боккхуш болу ког хьо ламазе воьдуш маьждиге сагӀа ду-кх иза. «وتميط الأذى عن الطريق صدقة». Некъара ахь вон хӀума дӀаяккхар сагӀа ду-кх иза. رواه مسلم أيضا من رواية عائشة قالت, Ӏаишат риваят, Ӏаишата пайхамар элира: «إنه خلق كل إنسان من بني آدم على 360 مفصل». АллахӀ Дала адам кхоьллина бану Адам долуш долу. Адам тӀаьхье кхоьллина Дала, тӀаккха шен хӀуттург йолуш, даьӀахк хӀуттургаш йолуш, 360. «فمن كبر الله وحمد الله وهلل الله وسبح الله واستغفر الله». ТӀаккха Далла хӀора ша АллахӀ воккхавинарг, то есть Аллаху акбар аьлларг, АллахӀна хастам бинарг, ла илахӀа иллаллахӀ аьлларг, субхьаналлахӀ аьлларг, астагӀфируллахӀ аьлларг, «وعزل حجرا عن طريق الناس», я новкъахь болу тӀулг, масалан, нах дӀасадезаш болчу некъара тӀулг дӀабаьккхинарг, «أو شوكة», я кӀохцалг дӀаяьккхинарг, «أو عظما عن طريق الناس», я, масалан, ваьхьа кхийсина даьӀахкаш дӀаяьхнарг, нах лелачу некъара, «أو أمر بمعروف أو نهى عن منكر», я диканиг де аьлла, я вониг ма де алар. «عدد 360». ТӀаккха и шен дегӀан меженна тӀехь йолчу барамал, то есть 360 хӀуттург барамехь. «فإنه يمشي يومئذ». ТӀаккха къематдийнахь и гӀур ву хьуна, то есть эцу дийнахь цо оццул дика Ӏамалш яхь, иза къематдийнахь цунна хир ду, «وقد زحزح نفسه عن النار». Цо къематдийнахь шен са жоьжахатех гена даьккхина. То есть эцу дийнахь чохь, масалан, субхьаналлахӀ 100 раз элехь, Аллаху акбар 100 раз элехь, ла илахӀа иллаллахӀ 100 раз элехь, уже 300 ду яхь, масалан, ю диканиг де, вониг ма де элехь, нахана юкъахь барт бехь, хӀинца ва мел хьехина долу и сагӀанаш дикъахь, эцу барамехь хьайн дӀанисдучу кепара, то есть хьан дегӀан меже хӀуттург мел ю. ТӀаккха хӀун дина? وقد زحزح نفسه عن النار», боху. Хьайн са жоьжахатех хьаладаьккхи ахь эцу дийнахь. Эцу дийнахь чохь лелар ву хьуна, хьайн са жоьжахатех хьаладаьккхина волуш. ТӀаккха ахь ши ракаӀат духьа ламаз дича хӀун хуьлу? Хьайн долла эцу ден меженна тӀехь йолчу хӀуманна сагӀа далар санна хуьлу. ТӀаккха эцу дийнахь чохь хьо жоьжахати чу генаваьлла воьдуш верг хуьлу. Эцу дийнахь хьо велча жоьжахати чу генаваьлларг ву хьо тӀаккха. Оцу ял йолуш хӀума ду иза. ТӀаккха дикан некъаш хьахийкхо шорта. Ибн Ӏусаймино хӀо шархь юккъара, цхьа жима хьаоьцу цо пайда, Ибн Ӏусаймин шархь юккъара. Диканиг де алар хьокъехь боху цо. Диканиг де, вониг ма де олуш волу стагехь бехкамаш хила беза. Дуьххьарниг. ТӀаккха диканиг де, вониг ма де бохуш верг хила веза عالما بحكم الله. АллахӀ Делан хьукм девзаш хила веза иза. То есть ахь олуш долчу хӀумангахь. Цхьа хӀума хьарам ду бахахь, Делан хьукм довза деза хьуна цигахь, далил довза деза хьуна и хьарам хиларна тӀехь. Я аят, я хьадис. Хьо жахӀил валахь, айхьа дуьйцуш долу хӀумангахь, и девзаш вац-кх хьо. Я ахь де бохуш долу дикачу хӀуманна, я ма де бохучу вочу хӀуманна. Хьо жахӀил валахь, тӀаккха хьуна мегаш дац иза. И хӀума де, ма де баха. ХӀунда аьлча ца хууш долу хӀума ду ахь дуьйцуш дерг. ТӀаккха ахь Далла тӀе харцо кхолла там бу, хьайна хаа ца хууш, ахь хӀун дуьйцу ца хууш. ШолгӀа бехкам хӀун бу? ШолгӀа бехкам бу хьуна: أن يكون عالما بأن المخاطب قد ترك المأمور أو فعل المحظور. Иза хьуна хаар ду, ахь къамел деш волу стаг диканиг де я вониг ма де бохучу хенахь, и стаг баккъалла а Дала шега де аьлла хӀума дитина хилар, я Дала ма де аьлла хӀума цо дина хилар. И хаа деза хьуна. Хьо хууш воцуш цо и дина я ца дина, цхьа ван воде стаг коча велха цхьа верг шена моттарца. Ахь иштта хӀума хӀунда дира, ахь вуьшта хӀума хӀунда дира, ахь хӀара хӀунда до бохуш, цо и до, и ца до а ца хаьа цунна. Цхьаммо, цхьа моттаршца ван воде стаг коча воде. Иштта мегаш дац, хьо диканиг де, вониг ма де бохуш, хьо цхьана стаге къамел деш валахь, хьуна билггал хаа дезаш ду, цо и дина я ца дина. ТӀаккха, فإن كان لا يدري, цунна и хууш дацахь, فإنه لا يجوز له أن يفعل. Цунна мегар ма дац цуьнга, хӀара де, важа ма де бохуш, цунна коча иха. Цундела цхьаболу нах муха хуьлу? Сразу инкарло еш сихло и стагана: «У, ахь хӀара дира», я «У, ахь важа ца дира», я «Ахь хӀара дитира» бохуш, сихло иза. ХӀунда? Цунна гӀайрат меттах йолу цунна, тӀаккха шен гӀийрат бахьана долуш, ревность Делан дуьхьа йолу ревность дина хьокъехь, сихло цхьа хӀуманна тӀевоьду иза. ТӀаккха вукху стага дина а доцуш долу хӀума ахь цуьнга, хьайн хӀунда дина баьхча? Я цо Дала де аьлла долуш долу хӀума ца дина аьлла. Цо и диний, ца диний ца хаьа, цо дитиний, ца дитиний ца хаьа, коча вахча, вукхунна новкъа ма до иза. Хьо хьайх цхьа дика до олий, дӀавоьду хьо. Ну, ахь дика до бохуш, хьо хьайн Ӏалашо хилар пайда бац, цунах хьан хуьлуш дика стом бацахь. Цундела бах цо: ахь къамел деш волчу стагера билггал цхьа хӀума даьллий, я цо цхьа хӀума дитиний, я цо хьарам долуш долу хӀума диний, иза хаа деза хьуна, билггал хууш хила дезаш ду хьуна иза. Хьуна хууш дацахь, цунна коча ма иха бах хьоьга. Масалан, базарахь цхьаъ го хьуна зудчунца воьдуш. Ва, вади ко, хӀун леладо ахь нехан зудчунца важа? Хьуна хӀун и нехан яц, цунна йиша хила мега иза, йиша йоӀ хила мега иза, вешин йоӀ хила мега иза, цунна йоӀ хила мега иза, цунна зуда хила мега иза, хьуна хаа ма ца хаьа. Иза шолгӀа бехкам бу. КхоалгӀа бехкам хӀун бу, диканиг де, вониг ма де олуш волу стагехь хила безаш болу? ألا يترتب على النهي عن المنكر ما هو أنكر منه. Ахь цхьа хӀума мункар, масала, вон долуш долу ма де аьлчи, цу тӀе кхин а доккха хӀу зе хьан хуьлуш делахь, тӀаккха Ӏа дӀавеза. ХӀунда шина зенах кӀезиг дерг харжарца. Дала хӀун боху? ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Аша яппарш ма е боху, Дела воцуш цара Ӏибадат деш долчу хӀуманна, то есть цӀуйш я царна ма ле боху. ХӀунда шу лийчи уьш Далла луьйр бу. Цхьа а шайгахь Ӏилма а доцуша, Дала хӀиттийна дозанаш хедош. И хӀума ца дайтархьама. Масалан, стаг сигарка вуш ву. Ахь сигарка вуш волчу стаге и сигарка йита аьлча, ван ван къаркъа мала гӀур ву-кх иза. Иштта хьолахь и цу стаге и сигарка хьехор яц ахь. И хӀунда ахь и сигарка йитчи, кхин а доккха къа дан воьду иза. Мича воьду иза? Къаркъа мала воьду иза. Цундела цхьаболу Ӏелам наха хӀун олуш хилла боху, татарша къаркъа муьйлуш Ӏаш хилла, цаьрга иштта ма мел хӀунда ца олахь аьлча, уьш къаркъанаш дитахь, бусулба нах байа буьйлур бу уьш аьлла. Цунах кхин а доккха зе хьан хир долун дела. Иштта пайхамар хӀун аьлла? «لعن الله من لعن والديه», аьлла. АллахӀа неӀалт олийла, неӀалт хуьлийла шен дайна, нанна неӀалт олуш волчу стагана. ТӀаккха и муха хуьлу? Стага ваха а воьду, кхечу стеган дена я нанна неӀалт олу, тӀаккха ваха а воьду, хӀокхо хӀокхунна дуьхьал олу. Го, цунах зе алсам хьан ма хили хьуна, хьуна неӀалт хуьлуш ду цигахь. Ахь кхечунна аьллахь а, ну кхечара хьуна аьлча и дуьхьал, хьо ву бехкениг. Цундела шен зенах кӀезиг дерг харжарца хуьлуш ду иза. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.